Koman sa va, Bernard ? Ékout, lé la, dousman, Jean-Claude, bonjour, koman sa va, ou lé bien ? Bonjour, sa va, sa va. Dèk ou ariv tout suit konmsa, in ? Sé sa, vit fé. Bin. Voilà. Sa, in ti fritir, apré, in ti pé pomdetèr, in kari, pomdetèr, ou la, alor. In kok o pomdetèr, in ? In kok o pomdetèr. Kok o pomdetèr. Ouais. Néna du por la talèr ke, bin, Patrick sa fé in por o shoushou. Ouais. Calix sa fé dé shou o ti lardon. Apré, in, dé shou o ti lardon. Sa, la, nou sa fé in ti osi, in ti rougay, pa rougay, margoz, sos margoz. In ti salad margoz. Salad margoz, lé bon. In ? É apré, nou néna dé kuizinièr ou dé kuizinié ki ariv talèr avèk l'asosiasion Comité Demoiselles Île de la Réunion. Ah ouais, sété la, la dèrnièr foi, la. Bin, la dèrnièr foi, zot té la, é la, zot i vien pou vréman kuiziné. Ah ouais. É bin, ah, on koné pa le menu. Ah. Donk, on la pri le devan. Sé in sirpriz, alor. Oui. In ? Mé i devré konèt le menu normalman. Ouais. Mé le mésaz la pa arivé. Sé in sirpriz. Donk, i koné pa le menu. In ? Voilà. É donk la, ou la mèt in fé la, é ou sa fé revenir ali dan luil la, dousman, dousman, trankilman, in ? Ouais, nou sa fé in ti pé la fimé osi, parske... Ah, ou fé brilé in ti pé d'boi osi, alor, in ? Ou koné poukoi ? Pou moustik. I fé fré. Ah oui, i fé fré la, in ? Ah. Gard amoin koman mi lé. Ah, regard amoin la an pul la. Kan i fé tro fré, kan sa konmsa. Ah, sa la, la, la. In ? Sé koi, pa pisé lé bien la ? Ah, mon bon garson, kan i marsh avèk in afèr konmsa si la tèt la, mi di, anlèv tout suit, moin. Akoz ? Ah, la, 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 zamé, zamé sa. Fé pa zafèr konmsa. Néna ke lé volèr de nuit é lé délinkan ki s'abiy konmsa. Non. Non, i fo pa. É sa, sé in stil, in, ke lé plé pa moin ditou. Alor, sa ti plé azot, sé zot problèm, mon zanfan intèrdi marsh konmsa. Dakor. Mé mi sa di aou in afèr. Ou di amoin sa protèz la tèt. Pou protèz ali, épi la, i vé pa dir, moin mèm dan la shalèr, dan le bor shomin, i vé pa dir ke si li na sa, i vé pa dir ke si li na sa, li lé in délinkan. In, fé avèk zot zanfan, fé zot, zot i fé, amoin, mon zanfan, i pas pa sa si la tèt. In. Bon. Anfin, an tou ka, konm lé la, in. Konm lé la. Konm lé la, zot la tienn. Ouais. Voilà. In, shakinn i soign son zanfan konm li vé. Bon, apré, shakinn i anvoy zot fanm a zot manièr. Voilà, égzaktoman. In ? Bon, ladan, la, néna sèl, poiv, alor, in. Ouais, sèl, poiv. Sèl, poiv. Konm dabitid, fé revenir ali bien. Ouais. In ? É apré, nou nora pomdetèr pou préparé. Non, mé tout suit sa avan, apré, prépar amoin. Apré, nou nora le tan, in ? Parske sa, i pran le tan, sa. In ? Ou mèt tout dedan, oubien fé an dé foi, la ? In ? Mèt tout dedan ? Ah, fé ali dé foi. Dé foi. Tout lé bien avan. Ouais, ouais. In ? Konm sé lé parti, tout, lot parti, le tout. Talèr, i sab, épi, i voi. Apré, ouais, ouais, ouais. Vo myé pran le tan, fé ali an dé foi. Ouais. Sa konti ou kan pri le ti fé la, la, lès le gran fé lot koté laba, pou Patrick, sa i vien in instan. Bin, lé bon, la. Ok. Nou revien in instan. Ok. Alor, Calix, kosa ou fé ? Eh, sa fé in ti pé le shou avèk, avèk lardon. Lardon. In ti lardon konmsa, alor, lardon fimé. Bin. In ? Ah bon ? Ok, alor. Bon, le shou la, i fo sa i fin, fin, fin mèm. Ah bon ? Bin. An salad ou koman la, alor ? Oui, konm, an fèt, li tonm konm in kondiman, li, in akonpagnman, mèt piman tout dedan. Mèt piman tout dedan. Ti pé piman, bin. Ah bon, ouais, ouais. Bin, konm le rougay. É ou fé kui ali a la marmit oubien ? Parske sa, ou fé kui ali in instan, ou la fini, non ? A la marmit, a la marmit. A la marmit, sa i désann la, apré, i rès in ti pé mèm. Ah, bin, va fé. Va fé. Non, bin, mé mi koné pa, moin, apré, kantité, falé fé. Parske si ou fé konm in salad normal, la, apré ou fé fri, koman ou di amoin ? Apré ou fé fri tout lardon, é apré ou larg dedan, avèk in ti pé zoignon. Sé pa kui ali, alor ? Non. Ou la fé kui ali, la, sa i désann, désann, non ? Lé bon, ou fé fri tout lardon, larg ali. Ouais. Mi asézone ali, san... Konm in salad. Koman ou fé in salad ? Ah, déza fé lé dé manièr. Voilà, voilà. In ? Voilà. É atansion de mèt kouto la, parske kouto la, lé konm razoir, sa, in. In, sé konm razoir, sa, kouto la, in. La, mi koup ali konmsa, konmsa, lav ali in kou. Ouais. Konm in ti morso, in ti pé. Shoval sra kontan. Shoval sra kontan. Ah bon, ébin, nou la prépar tout zépis la, parske nou néna in ti kari poison osi pou fé pou midi talèr, in. Ouais, mé mi fé an mèm tan, mi prépar tout an mèm tan. Nou néna in ti kari pérokè, in. Pérokè, ouais. Bon. Voilà. In. Na du moun arivé. Donk nou alé gardé kisa i lé. Sé bon. Sé bon. Ok. Bernard, la gingn in ti zinzanm ? Si, mi di aou, ouais, isi, Bassin Laboula. In. Tout zafèr nou néna. Tout zafèr nou néna. Ouais, sé bien ke nou na pa larzan. In ? Bin, ma pa planté pou sa. In ? Ma pa planté. Sa, la fé nou pa planté, ouais. Ouais, bin. Ok, alor. Ah, Milien, koman sa va ? Zoignon. Zoignon, kan ou fini avèk lay, ou pran zoignon. Oui, mé trap dé. Bien jonglé avèk sa, ou ? Épi, atann, éséyé. Ou sé éséyé. Ah, moin, mi vé pa ke manzé. Hein, normalman. Oui. Ah, bon. Ou lé bon jonglèr, ou ? Mi vé pa travay dan sirk. Sé pou sa mi mont pa mon talon. Mé bon, nou na MCF osi avèk nou. Koman sa va ? Sa va trè bien, Jean-Claude. Lé bien ? Sa va, super bien. Pi nou na Vivien osi. Oui, koman sa va, Vivien ? Sa va trè bien, sa va. Sa va bien ? Oui. Ah, ou shant shanson pou la Salèt, ou, hein ? Bin, apré, néna dot, mi fini pa son kou, mé li pas si CD. Hein. Li pas si CD isi. Ah bon ? Mon dézir. Ou la pa ékout CD la ? Hein ? Ou la pa ékout CD la ? Ou la pa ékout CD, Jean. Hein ? Li lé in pé timid, mé in ti pé timid, hein, le bonhomme, hein. Ou la pa ékout CD. Vivien. Vivian, Vivian. Vivian, la fèt la Salèt. Ok. Sé sa, hein ? Ékout CD, lé bon, alor. Lé bon. Hein, bon, talèr, nou na moun va shanté, alor. Hein ? Na pi pa gingn débrouy azot, na pi pa gingn débrouy azot. Bin, voilà. Lé bon, alor, ok. Vivian, kan ti voi. Hein ? Vivian, kan ti voi. Ah bon ? La, ou di, i fé ke... Mé mi koné pa, parske mi lé timid. Fo koup out min. Sa koup zoignon. Ah, lé bon, lé bon, lé bon. Calix, i avans mèm, Calix, hein ? Ah, sa va alé. Sa va alé dousman, hein ? Moitié parti, moitié karo, moitié karo. Ou koup sa fin mèm, la, alor, hein ? Ah, érèzman, ou la koup bien. Oui, sa lé bon. Sé bon, hein, sa va bien, la, bien, la, sa arivé, la. É mon poison, lé zépis paré, mon kari zépis paré. É la, mi sa tir la viann frit, hein. Sa, sé la viann ou tann fé revnir. Ou la fé frit ali karéman, ou la, hein ? Bin la, dizon, li lé bon, dizon, li lé kui, dizon, li lé roti. Ah, li lé kui. Ouais. Mé bon, apré, ou mèt pomdetèr dedan, sa, hein ? Ouais, apré, la, mi sa fé frit le pomdetèr avan. Ah ouais, hein ? Konm toultan, mi fé, hein. É ou razout ali dedan apré, hein ? Ouais, voilà. Hein ? Ou la vi tousa, kok lavé la, kan ou fé frit ali la, i rès pi bonpé, hein ? Sa, sé promié tourné, sa, hein ? Néna dé tourné, hein ? Fo mèt pomdetèr pou, bin, voilà, viann pomme kok koméla la. Hein. Sa sé pou di zot i manz dé bon produi pétèt, mé apré i fé bonpé dolo. Sa sé kok isi, sa, le viann i gonf, apré kan i mèt dan le fé la, li vien pti. Ouais. Sé pa koi, ah bon, donk, moin néna in pé la shèr manzé isi parske bann poul péi la, moin mi èm pa tro poul péi, moin, banna i di lo gou lé bon, lo gou lé bon, mé fo ral isi, moin. Non, i dépan kosa i fé kui. I dépan kosa i fé kui. Ah, lé bon. Bon, dézièm fourné la, alor, hein. É apré, nou atak ali, hein. Ouais. Voilà. Ou la alim lo fé d'boi ? Bin, mi èm, fé boukané in pé konmsa, la, hein. Voilà. Ou pran pa la fimé, hein. Oui. Néna dé boi la, hein. Isi, hein, donk ou pé pran in ti pé d'boi la, hein. Voilà. Sa pou poison, parske néna kotomili dedan. Ma pran machin osi, hein. Pèrsi, hein. Parske par égzanp la, néna in pé i préfèr pèrsi. Pèrsi, i koné pa poison. Mi koné pa dan sa, moin. Pèrsi, sé pou fé zoli, non ? Mi koné pa poukoi. Kisa la di sa ? Bin, la, in pé la di konmsa, li èm pa kotomili, li préfèr pèrsi, mèm dan poison. Ah ouais, mèt pa, alor. Si, mèt, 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 mèt. Apré, zot i manz d'apré nout gou osi, non ? Oui, bin, hein ? Oui. Non, mé ou fé konm ou fé abitièlman. Bin oui. Sé touzour sa le prinsip de la kuizine, hein ? Ah oui. Bon, bann kuizinié la, pankor arivé, bann kuizinièr la, pankor arivé, la, hein ? Sé pa, mé in instan, mé bon, hein. Ah ouais, in instan, lé bon. Pran la lès azot, hein ? Ah, la plas apré. Li la tout de suite. Hein, Calix, lé ankor avèk son jou parske li koup dousman, dousman, hein. Non, bin la, sa, i fo sa dousman, sa. Fo pa alé vit, hein. Fo pa alé vit. Ouais, é ou, par kont, out bann pomdetèr, sa va, ouais. Hein, parske ou néna in ékonomi, sa va vit, ouais. Ah oui. Ouais. Tro gayar, nou la fé. Lé bon, alor, hein. Hein ? Ouais. La po, zèt pa dan bann anba, hein. Ouais, inkièt pa. Ouais. Fo pa nou zèt rien parske, bon, bin, la, i manz, hein. Ba oui. Hein. Alor, fini zoignon, Milien ? Bon, bon, mèrsi. Donn Patrick in pé. Patrick Cavane larivé. Patrick Cavane larivé. Patrick Cavane larivé. Tout demoun té atann ali. Li té vé atann, koman, li té vé atann Sipèrkui, li. Ah. Ah, di ali vien, li la ni. Ah bon ? Ah oui, té, le roi rougay sosis, li vien pa, non. I fo li débark. In por o shoushou. In por o shoushou. Ouais, ouais. Koné ankor, li fé por o shoushou. Ah. Sé domin, sé 6 out. Domin le 6 out, li fé por o shoushou. Bon, alor. Ah non, li tonm pa dan le rol, zistoman. Oui, mé kan lémision va pasé, sra pi le 6 out. Alor, sa va alé in ot sout. Lé bon, alé voir, alé voir, alé voir. Aïe la. Parske la, alor, Patrick, koi, gingn bon kouto ? Tiens, kouto i koup pa tro tro isi, hein. Alor, Patrick, i gingn fé in bo kari èk sa, non ? Oui, oui. Hein ? Sa, sé koman i apèl sa, l'entre-deux-côtes ? Entre-deux-côtes. Voilà. Li lé in ti pé gra, in ti pé mèg, tout sak i fo pou fé in bon kari avèk li. É bien antandi, i sort shé Alagama laba. É ou sa fé ali avèk o shoushou la, hein ? O shoushou. É bon, alor, bien, hein, ou tann lav out pomdetèr. Hein, ou sa fé frit ali in ti pé, di amoin, hein ? Oui. É apré, ou fé lo kari la dedan. Voilà. Apré, ouais. Lé bon. Ah, mé Calix, sa fini. Ah, la bou i travay, oui. La bou i ariv a la fin, alor. Lé bon. Ah, bin, lé bon, alor. Hein, lo shou. Lé bon. Bon, alé, tout bann produi lé pré, la, hein. Lo pomdetèr lé pré, sa lé pré, lo kok, lo dézièm fourné, ki sava, i frit. Voilà. Koi, a fors Gaskogn shoushou, koi, na dan shoushou plisé. Alé, koné mèm spésialis ladan. Ah. Kosa sa ? Ah bon ? Sé lo légim préféré ke mi èm. Ah bon ? Hein ? Sof ke lo bann bavir de shoushou la. Apré, donn zanimo. Donn zanimo, hein. Bon. Pèrd pa rien. Parske isi, sé tro défoi apré, zot i pans pi a zanimo apré. Hein ? I pans pa zanimo apré. Ah, mé i ramèn laba apré, ouais. Mé bon, alor, ok. Mé bon. Mèt in pé dan lo parske i glis. Bon. Néna bonpé de glu. Ah, dakor, alor. Bon, Patrick, la fini, alor. Lé bon, alor, hein ? Ok. Lé bon, ti pé dedan, hein ? Ah, oui. Marmit la, asé gran, bien ? Ah, sé gran. Asé, ouais. Bon, bin, nou la shanj d'anplasman. Épi lo gaz. Sé souké frit talèr. Ah. Konmsa, li vien vié. Ah bon ? É la, kan li kui an mèm tan, li vien inpékab. Ah. Sé pa léspès, sa. Sa, kok normal, sa. Ah ouais ? Kok rouz, kok blan, dan la kour, dan lo fon, la. Lo méyèr pou manzé. Ah, moin, mi préfèr sa, moin. Ah oui. Ouais. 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 Avèk sa la doi alé, hein. Avèk pomdetèr, doi alé. Sé ke pomdetèr dan lo poulé mèm. Ba oui, bin sa, mon poulé, ouais. Hein. Lay, zinzanm ? Non. Lay, zinzanm. Rienk lay solman. Rienk lay pou linstan ? Bon ti pé, hein. De tout fason, na 5 kilo la viann osi, hein. Ah oui. Krokodil. La, kan ou la fini avèk shoushou, la mèt aou avèk margoz. Banna, anvoy amoin fé mon malis. Fé mon malis. La, dan mon krokodil, krokodil pou plisé. Sa i sort pa Madagaskar, sa. Sa i sort de si in arb ki apèl lo margotié. Hein, lo margotié. Mi koné pa si i di koman. Koman i apèl lo vré non ? Non, sé pa lo margotié, sa. Sé in liane laba, sé pa in arb, hein. Margozié. Margozié laba, ouais. Margozié. Ouais, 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 ouais. É apré, défoi, kan ou la anvi boir in afèr, parske gaz, in afèr, ou va dir, fo in afèr pou margozié. Afèr pou margozié. Ouais, voilà, i fé konmsa, oui. É bon. La, sé danzéré, oui, hein. Hein ? Ouais, i anlèv tout zafèr vèr dedan, parske sa, la kuizine pou demoun la, ouais, i fo. Sa bien la, lo gou kréol, sa. Bien fé sa la. Sa, hein. Sé pa bien, la, Patrick, ou fé tout bann machin, voilà. Ouais. Néna rienk zoignon fine ashé pou ou avèk lay, hein. Apré, lo rès. Lo shoushou osi, fine plis pou li. Ah, shoushou osi. Fine plisé solman. La pa koupé. La koupé, koupé bien. Hein, sinon, in ti kouto, sé pa ankor myé, sa. Hein, atann. Hein ? Sa i koup konm rasoir, sa, sa, la. Voilà, ouais, sé konmsa. In ti gingn pi, la. Ok, ok. Bien, hein. Mé kan ou fé la kuizine, sa fo atansion la min, souvan, hein. Bin. Bon, bon, bon. Ou fé pom soté, ou la, non ? Ouais, mé apré, mèt dan la salad. Mèt dan. Sa vien, mèt dan lo. Ouais. Ah, lé bon, la. Ou koup ali fin mèm, la, alor, hein. Ah, sa mèm mon travay, la finès. Oui. Ah, la, hein. É la, mi di, ah, ou mèm la rofé. Bin, koman in ti kouto konmsa, ou ? Hein ? Ah, ti, lé mignon. Ah bon ? Ah bon ? Ah, arèt tout, ouais. Non, an fèt, ou na rézon. Lé kui ? Na pa tro bezoin d'èt kui, hein, parske sa kui ankor apré, hein. Ah, sa i mèt si la fin. Mèt si la fin. Ah bon. Ouais, ouais. La, ou rézèrv, hein. Ouais. Ah oui, ouais. Lo pomdetèr, i na lo gou lo kari. Konm in zanr pomdetèr roti, ouais. Sa nétoy marmit ? Ah, ah, mèt la krout la, mèt la, alé. Hein ? Sa lé bon, la krout la. Ouais. Ah, ou lès lo krout dedan tout, alor ? Ah, ouais. Lo shoushou, koup ali an ti kib la, alor, apépré, hein ? Ouais. Pa tro krazé apré. Pa tro krazé apré. Ouais. Bon, la pa bonpé, bonpé de shoushou, hein. Parske nou la pa gingn bonpé. Koukou, shoushou pa shèr la, aktièlman, la. Ouais. Mèm pa 1 éro lo kilo. Hein, mé la, li pran bonpé, i rès kat. Apré lé kat, i rès, hein. Mé konm lo por, na bonpé. Donk, di kou, li sra in ti akonpagnan dedan, hein. Voilà, parske olié de fèr in kari por normal, hein, Ou mèt in légim dedan. Hein ? Ah, Bernard i atak tout de suite par isi, alor. Hein, lé zoignon déza dan out de luil la. Hein ? Le tin osi, hein ? Le tin osi, ouais, le tin, ou la koup par ti morso la, le tin la, mi oi ali la, hein ? Ouais. Voilà, égrèn ali, hein ? Égréné, alor. Égréné, égréné. Égréné. Ouais, lé bon. Pa sou momon, hein, rienk ali, hein. Ouais. Ke lèksprésyon lontan té di sa, té di sa. Hein ? Angréné, non ? Ouais. É, néna zoli koulèr avèk tout sos dedan la, hein ? Ouais. Ben, rienk konmsa solman, i gingn manzé. Mèt sa dan le pin, hein ? Claudio Calix. Hein ? Larg dan le pin. Parèy sos masalé, la. Ouais, sos masalé, hein ? I manz sa, i manz pin, non ? In ti kou d'piman avèk. In ti kou d'piman avèk ? Ouais. Hein, tu manges du porc, toi ? Ah oui, on mange tout. Manz tout ? Manz tout. Hein, konmsa, i di an malgash, manz tout. Bon appétit. Alé, la, ladan, la, néna lay, zoignon. Zinzanm. Non, lay, zinzanm, piman. Ah, pa piman, non. Non, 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 non. Mé sé koi le vèr la, alor ? Sa, sé kotomili, ma mélanzé in pé. Ah, ou la ash in pé kotomili, ou mèt dedan, alor. Ouais. Ouais, ah la la, ok. Tomat tout de suite. Fo pa mèt bonpé de tomat, hein. Non, pa tro. Sa mèt pomdetèr. Ah, sa mèt pomdetèr, donk pa bezoin de tomat bonpé, hein. Ouais, ouais. Ah, lé zoli, hein, se stad-la, lé zoli, hein, parske ou itiliz la sos de la kuison, hein. Ouais. Luil de fritir, hein. Ben oui, in ti pé safran, hein, oblizé, hein, in ti pé safran avèk dedan, hein. Déboush le né ? Ah, la, oui. Ouais. Alé, bon. Ouais. Bon. Safran la, touzour in médikaman. Lé margoz i avans, hein. Margoz i avans, hein, sa. Fé in ti bonsoir, in ti big up, Eddy. Eddy Waro. Ah, Eddy Waro. Eddy Waro, si tu me vois là, kosa ou pans ou ? Avèk Yolène, ouais, Yolène Balaka. Koukou banna. Big up tout le moun i gard Kanal Austral. Bah ouais. Hein, lé bon. Alé la. On diré in masalé, hein, souvent. La po masalé dedan, mé on diré in masalé. Ouais, hein ? Ouais. Voilà, voilà, voilà. É la, ou la shoot le poulé dedan, k'ou la fé revenir talèr, bien revenir, tèlman revenir k'ou la fé prèsk frit ali, bien mèm. A se stad-la, té gingn manz le poulé, hein, de tout fason, hein. Té gingn manz le poulé. Hein, la, i pran le poulé danzéré, la. Ah, ouais, ouais. La, oui, sa lé koulèr. Ah. Mèt in ti pé dolo pou li kui. In ti pé dolo. Apré, ah, lé bon. Le fon marmit, ouais, li la fé sa. Ah bon ? Voilà. Apré, talèr, nou mèt le pomdetèr in instan, lé bon ? Lé bon. Sa i kui in pé avan, hein. Ouais, sa va, non, lé pa tro dir, hein. Sa fé revenir la viann, ouais, le pork, hein. Fé revenir ali bien sa oubien pa tro ? Sa pa tro sa, pork, i fo pa, parske apré i dursi, li. Ouais. Si ou fé revenir ali tro konm le kok la, la fé la. Oui, oui. Hein ? Eh ben. Fé revenir ali pa tro, tro, hein, non, zis pou anlèv son lo dedan. Ouais. É apré, ou razout tout bann zépis. Apré, mi revien, alor. Ou gout tout de suite, ou ? Oui, gout pomdetèr. Ma fine gouté, moin. Alé, gouté, moin. Gouté, moin, sa, la. Hein ? Bon, la, sa razout dan le poulé, la. Ouais. Voilà. Pi nou, la, kan i ariv konmsa, sé ke lé an stad de fin de kuison, la, hein. Joli, hein ? Ah oui, la donn sa. Voilà. Dernié lié, la, hein. Sa fors in ti pé de fé, zis o dernié moman, konmsa, hein. Ou tourn, apré nou mèt dernié. Ah, ou tourn in ti pé apré pou remèt ankor in koush zoignon apré, hein, zoignon vèr, hein. Voilà, voilà, zafèr lé bon, ya. Sé koi ou fé kui ? In ti poison, in poison. Pérokè. In ti poison pérokè. Pou sa, ti manz pa la viann. Non. Sé mon poison préféré. Sé vré ? Oui. Préféré. Sé in zoizo. Bon, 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 ben, en tout cas, bienvenue. Ben, c'est toujours un plaisir d'être là, moi. Ah, ouais, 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 ouais. Bon, on a des couronnes qui sont arrivées, des têtes couronnées. Bonsoir, zot, comment ça va ? Hein, la, zot aprosh pa tro a koté le fé parske i kap bril azot. Hein, koné konm i kar la, hein. Sé kan i mont tro la, hein. An tou ka, bienvenue. Hein, Miss Demoiselle S. S, S, S. Première dauphine de madame, mademoiselle, enfin, madame, demoiselle, demoiselle, demoiselle. Non, ankor dot moun laba ankor. Deuxième dauphine osi, an mèm tan, lé la. É apré, aou lé kashèt an dsou, le prix du public. Hein ? Sé sa, lé bon. Ben, an tou ka, bienvenue. Merci. Hein ? Ok, ok, ok. Ah, Bernard i kontinié in ti kou son ti kari poison la. Sé non de la Bernard, akoz lé vèr konmsa la ? Ou pé mèt piman dan la bonpé konmsa ? Ah non. Hein. É o fèt la, na in ti pé piman, mé la, sa pa piman, na fé in ti pé zoignon vèr. Ah, zoignon vèr. Mé dan kari poison, sa, non, é amoin, donk, koman ? Hein ? Koman i apèl ? Ah bon ? Ah bon, bah ouais, sé in ti pé poison ke pou ah bon, épi apré pou ou. Hein, parske ou osi i manz pa la viann, hein. Bon, alé. Pé tomat dedan. Oubli pa in ti pé safran apré. Ouais. É apré, lé bon, hein. Voilà, in ti pé safran dedan. Voilà. Sa alé dedan, alor, dot poison. Ouais. Ah, sé bien. Hein, sé pa solman mon kari poison ma fé, madam, dèrnièrman la. Ouais. Hein, é dèrnié moman, ma razout in ti pé masalé dedan. Sanz in pé sa koulèr. Ouais, sanz in pé sa koulèr. Ouais, ouais. Hein ? Bon, non, in ti pé masalé dedan. Non, ma té pou manz masalé talèr. Ah. Trouv in kari avèk masalé. Lé bon, alor. Ok. Dé ti fèy kaloupilé, konm i di dedan. Ou trouv pa dé ti fèy kaloupilé isi, non ? Ouais, mé la poin. Mé néna, lé vèr, fo lé roulé. Ah, ben, konmsa mèm, lé bon. Li va alé. Li mor pa. Li mor pa, li va alé, hein. Donk la, tout de suite, razout le poison dedan. É ti pérokè, hein. Voilà. Alé, i fo li kui in ti pé. Hein. Voilà. É apré, la, sa li rédui. Hein, é apré, sé bon, hein. Ouais, alé. Ok. Apré, nou nora in ot kuizine ki komans dan in instan. Alé. Koman sa ? Si i mank in ti pé de sèl. Si i mank in ti pé de sèl, nou va apré. Hein ? Alé, bon, voilà, ok. Bon, ben, na lékip, koman i di ? Le Safton. Safton, hein ? Le Téléthon, moin té koné, le Safton, moin té koné pa ankor. Moin, sé koi le Safton, la ? Ben, c'est la prévention autour du syndrome de l'alcoolisation fœtale. Comme on dit, voilà, tout le monde i koné le Téléthon, le Sidaction, l'Odysséa. Ouais. Ouais, ben, nou, sé le Safton. Le Safton. Hein ? Le Safton. Ou koné le Safton ? Ou koné le Safton ? Ouais. Mé, eh, ou koné, lé pa tro loin, hein. Lé pa tro loin. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Patrick, antretan, isi, ben, la viann i komans briyé, hein, i komans tranblé. Kan i komans tranblé konmsa, lé bon, hein. Non, parske, konm moin, hein. Non, mé apré, la. Voilà. Shoushou laba, sa kouv, sa. Hein ? La viann, sa kouv, sa. La viann, sa kouv, alé ? Ouais, a mèt dé shoushou dedan. A mèt dé shoushou dedan. Ouais, ouais, parske banna la ramèn shoushou osi, donk fo razout dedan. Ouais. Hein ? É bon, alor, tout bann produi, tout lé pré, la, tout bann zépis, pardon, lé pré. Hein, nou va oir sa dan in ti linstan, la. Sé bon ? Hein, mèm zoignon osi, laba, lé pré. Voilà, mé èske sa travay ? Ah, sa travay, sa travay dur. Karot éplushé. Karot éplushé. Voilà, le konkonm, ma fine tir zis lésansièl. Voilà, voilà. Apré, lé poivron. Ouais, ouais. Hein, alor, in soté de koi ? In soté de poulé. In soté de poulé. Dakor. Ouais. Ok, dakor. Voilà, karot, kourzèt, poivron. Ok, très bien, pas de problème, alors. Donc, on aura beaucoup de plats aujourd'hui, là, hein. Hein ? Entre le coq aux pommes de terre, le porc au chouchou, le petit cari de poisson de l'autre côté, le chou au lardon, hein, et au, ah, koman i apèl sa, sa, krokodil, la ? Margoz. Margoz. Margoz, hein ? Hein ? Ah oui. Sa, sé in salad, sa, hein ? Bon, la, donk, alé, gard son kari poison. Eh ben, nou sa bien manzé se soir. Bon, mi di, gard out kari poison. Hein ? Ah, ouais, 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 ouais. Alé. Kari poison, lé bon, alor ? Ah, ben, lé bon, alor, ok. Bon, é voilà. Voilà, sa sé le lardon k'ou fé revenir, Bernard, sé pou le shou, hein. La salad de shou o lardon é o margoz. Sa, ou tourn solman in ti pé dan luil, in ti pé d'luil. Non, la, apré, mi tourn avèk le margoz, de manièr le margoz, apré, mi... Margoz, apré, ou razout dan la salad, alor, hein. Sé bon ? Bon, la salad ki la komansé avèk Calix, hein, é pi, ben, sa, sé lékip mèm de la télé, hein. Ouais. Voilà, bien sûr, hein. Voilà. Ah, ah, i sot, i sot, i sot, i sot, i sot. Ah la, atansion, hein. Danzéré, la. Bon, ti pé zoignon dedan. Voilà, sa va. Ok, la, li, la, i sa trap tro, néna in instan, parske néna in ti pé dolo, donk zoignon la, la. La, aroz in ti pé la, hein, la, déklas in ti pé la. Sé in ti pé, bon, la, lé bien, lé bien kui, hein. Oui. Hein, bien roz, hein. Fo ke vréman li lé roz avan mèt tout lé zoignon dedan, tout lé zépis dedan, hein. Lay, zinzanm. Lo tin, mèt pa tout de suite. Lo tin, sa va. In instan. Voilà, la, ou mélanz bien. Eric, i avans. Tiens, i avans, bin. Ah ouais, ou mèt in ti pé zoignon dedan. Zis tourné, sa. Zis tourné, hein. Zis tourné, zoignon. La, mèt lo bol. Voilà. É la, ou mèt lo margoz dedan. Ou tourn in ti pé lo margoz konmsa. Tiens, in pé d'afèr, moin, la, lo por i rant dedan. Hein ? Lo por. Lo lardon. Lo lardon, lo lardon i rant dedan konmsa, hein. Avèk in ti pé d'amèr, in ti pé. Donk, pou linstan, in ti soté lardon, la. Bin, hein ? In ti pé piman. In ti pé piman. Apré, nou larg lo sou, nou tir, nou mèt dan lo bol. Ah, moin la fini. Mélanz dan in bol bokou pli gran konmsa, pétèt, i fo, parske la, i tonm pa atèr. Hein ? Voilà. In ti pé piman dedan ? Ouais, pa tro, in ti pé. Oui, in ti pé, lès in ti pé pou lézot. Voilà. Ouh, néna marmay talèr, néna zorèy isi, vien la. Hein, in group de zorèy, vien talèr, hein. Lo poulé, pa mèt piman, la. Non, non. Ah, voilà, bin, na Claudine osi, vien talèr, donk, du kou, oui. Apré, zorèy, nou pé dir, na zorèy i manz piman plis ke nou. Ah, bin oui, mé sa, la, i manz isi. La gouté shé mami samdi, la gouté lézot, hein, shanj koulèr. Alor, Andriana. Oui. Koman ankor ? Ma di sa, moin ? Koman ma di sa, moin ? Non, ah, ou la bien di Adriana. Ou la di Indrana. Indrana, dakor. I fo lavé avan, konmsa, i koup apré. Hein ? Mèt pa sa dedan. T'inquiète. É la, kan ou mèt tout tinn do fé la, normalman, non ? Normalman, oui. Normalman, parske sinon, in instan, la pi rien, la. Ouais, ouais. In ti pé de luil dedan. Voilà. Sitron, mé, hein, sitron, sitron, la, koi. Sitron, si va di, t'as pas pris de citron, toi ? Ah, non, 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 la zis dé pou moin laba. Ah, la zis dé, pourquoi je te dis avec deux citrons ? Bon, on va mettre un peu vinaigre blanc dedans. Non, gingn pa, mèt in pé vinèg, gingn pa. Un peu vinaigre blanc dedans, hein ? Non, i va mèt vinèg. Na pa sitron parske... Fort isi, hein ? Eh, zot la pa amenn zot tablié, don. Eh ben. Ah bon, parske zot i kroi ke le bandeau qui fait office de Miss Mademoiselle fait aussi office de tablier lors de la cuisine ? Non. Surtout qu'on est en blanc. D'accord, je plaisante, parce qu'il n'y a pas assez de surface pour protéger tous les vêtements là-dedans, hein ? Oui. D'accord ? Bon, ok, alors. Et vous savez ce que c'est, ça ? Ça. Viens voir, viens voir, viens voir. Viens, viens, viens voir. Ah, ou sa, mé si, é la, sa sali son min. La, ou sali la min in miss. Eh, ou la vi, banna, koman i lé ? Sali la min in miss. 80 euros, la. Sa, le zong, 80 euros, sa. 80 euros, le zong, la. Non. Lé sponsorizé, sa. Oui. Bon, bon, bon. Koi, la, li kui, nou mèt in ti pé vinèg desi, lé bon ? Lé bon ? Très bon. In ti pé vinèg, pa bokou, parske apré, li devien tro, li lé in pé asid apré. Ah, bien, bien. Ok, ben, lé bon. Bon, on va faire le sauté, là, maintenant, hein. Voilà, pou la, sa lé bon. É dékonzélé, mèt anlèr konmsa pou koupé. Oui. Ah. Sé sa ki ramas sa. Voilà, voilà. Sous l'œil attentif de Adriana. Toujours. Alor, ou koné koman li apèl ? Adriana 42. 40 zèf. Non, ma pa ozé dir Adriana 40 zèf. 40 zèf, oui. Sa, i fo pa. Ouais, non, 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 non. Li plézant. Oui, t'inquiète, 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 hein. Ben, comment tu fais ça, là ? Tu prends, après, tu tapes. Voilà. Eh ben, dis donc. Alors, c'est le couteau qui coupe pas ou bien c'est la carotte qui est trop dure ? La carotte est trop dure. Ouais, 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 ouais. De toute façon, de l'autre côté, tu as raison, hein. Quand la carotte est trop dure, on utilise un couteau qui coupe mieux. Hein ? Mais là, c'est bon, là. Fais attention à tes ongles, hein. Oh là là, casse pas tes ongles. Je vous fais une image de loin. Ouais, ça s'appelle une image de transition pour passer d'une cuisine à l'autre. Là, il faut que toutes les personnes qui nous regardent à la télé savent ce que c'est qu'une transition. Voilà. Oh, sa i kri for laba. Toujours. Oh là. Ékout, ou la bien di, hein, i kouv tout le por, hein, le shoushou. Eh, tiens, non, ben, la va planté à Nice, là-bas. Ah, va planté à Toulon, là-bas. Ah, sé sa. Voilà, sa sé kari por o shoushou, hein. É la, pou fé la sos shoushou kui, hein. É le por osi, parske lé pa bien kui ankor, hein. Voilà. Patrick, li parl pa bonpé, li. Li azi, zénéralman, konmsa. É la, on rajout le tin à la fin, voilà. Hein, on voit comme ça, il a plus de goût. Apré, on va mèt de riz. On va mèt de riz au feu après. Konbien pèrsone ? Nou lé a 35, 4 kilos. Mèt 5 kilos. Mèt 5 kilos. Voilà, in sashé de 5 kilos. Ouais. Mé sé in nouvo ri, alor, mi koné pa tro. Ouais. Mé bon, on va. 5 kilos. Dans ton parcours, ne lâche pas le fil. Tu es un ange échoué sur la terre. Bah oui, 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 kosa i ariv, ben, la, banna té ki komans, mé la fini, moin. Mé la, madam, lé la. Banna la mèt la kuizine. Ben oui. É zot dé, zot lé lé komi. Non, non, sé zot i donn ali le la, konm la mizik la, hein. Sa mèm, mèm. Sa mèm, mèm. Voilà. Le la, le sol, le ré, tout. É ladan, kisa i pé dir kosa la mèt dedan la ? Alors là, aucune idée. Je pense qu'il y a sauce d'huître et siav. Sauce d'huître. Je pense. Après, siav. Poivre. Poivre. Gingembre. Gingembre. L'ail. Bon. Ça avance. Ça avance très, très bien. Voilà. Apré, oui, apré pèrsone ki fé donn amoin tan d'amour, son regar pou pasé. Oui, mi èm aou. Dan la kaz kan ou lé pa la, tout mon kor i trakas. Out prézans dan mon vi, ke lamour lé tèlman for. Ou fini donn amoin kouraz pou lévé travayé. Avèk ou la vi lé fasil, lé pa tro konpliké. Ou koné koué fo fé kan moin lé fatigé. Chloé va mèt la sos la. Sa i rajout la ? Sa pou rajouté la ? Tu mets quoi dedans, Chloé ? Émilie ? Des courgettes. N'importe quoi. Mé zot di Chloé, sé pou sa, sa. Sa pa konpri. Mèt sa o montaz avèk la mizik, hein. Oui, oui. Voilà. Ah, laquelle ? Sé ou le tourneur, alor ? Ah, moin i tourn. Toujour. Ah bon ? Adrien, koman i mèt la sos la ? Hein, vid tout dedan ? Ah, mé lé zoli, hein ? Nou va gouté in instan, nou di aou, Adrien. Avèk plézir. Apré, ou fé flanm ali osi, ou la ? Non, la fine fé flanbé. La fine flanbé. Ah, ou rajout tout la, la. Ah, hein ? Mon noir. Tout lé rajouté. Oui, oui, tout lé dedan, dan la boit. Tout lé dedan. Dan la boit. Hein ? Travay isi, té mon noir. Travay isi, ouais, ouais, ouais. Isi, travay, sé tourné, hein. Li èm tourné ? Li tourn sa bien, li. Li tourn bien. Li èm sa. Ah, sa, li tourn bien la sos. Ah, oula. Bon. Sa va, sé prèsk fini, la ? La fini. Sé bon ? Lé bon, nou, la ? Ah ouais, ah ouais. Sé pa la, mi koné pa si i ral azot, mé amoin, i ral amoin. I ral aou ? Ah oui. Ma pèr de fé, ben, dan la, la. Sa, ou la vi sa ? Ah, fini la, i bril pi la. Alor, Bernard, tout lé bon ? Ékout, ben, tout lé korèk la. Atann, nou la fé Calix la, nou la rouvèr sa in kou. On rouvèr in ti kou sa, voilà. Ah, sa, arèt parèy mèm, la vi. Voilà, le poulet est là, le porc est là. Mais qui va manger tout ça là ? Ben, tout sa, demoun, na 36 pèrsone a manzé. Ah bon, d'accord, 36 personnes à manger. Bon, allez, on y va alors. Alors, Nadège, tu manges tout, toi ? Ah oui, moi, je mange tout. Ah bon ? J'ai tout, je goûte à tout. On goûte à tout ? Oui. Ah, d'accord. Et tu sais comment on dit bon appétit en malgache ? Ah, pas du tout. Manz tout. Manz tout. Ouais, on dit manz tout, mais c'est manz tout, comme manz tout. Ça donne appétit. Konmsa. Tu vois que la langue malgache est facile, hein ? Bon, allez, bon appétit à tous. Hein, bon appétit. Léonie aussi avec nous aujourd'hui. Bonjour tout le monde. Vous allez bien ? Vous allez bien ? Ouais, voilà, ouais. Comment ça va, toi ? Ça va ? Ouais, ouais, ouais. La faim ? I manz in pé tar. Non, ça va, ça va. Ça va ? Ça va alors, ok, ok.